consist because of you. Everything comes together because of you. And Father God, we congregate tonight, Lord God, because of all that you have done in the life, Lord God, of this mother, the life of this sister, Lord God, the life of this auntie, Lord God. And Father God, we give you glory for it, Lord God, because we're here to celebrate tonight, Lord. We're not here to grieve, Lord, but we're here to celebrate the life that you have given. Lord God, that you have given way, Lord God, to the corruptible, Father God, and you've given us this life, Lord God, that is truly everlasting, Lord God, and it is forever. And so we declare that this evening, Father, and Lord, we declare your glory, Lord God, and we honor you this evening in the precious name of our Lord and Savior, Jesus Christ. And everybody says, Amen. So I want to thank the winner that you put here at the tour. For my day, I assume I have so swami. So Maurone, for Mauno, I woman up. So my name is England now there tour. Where you sway or a lava, no one papa. Peto ina le fiona paia le tua. Le amo mai le fenga fo. Tu se le bangania Yohani. Ron mata upo suman tasi, ai upo suman fitu, si fa ngata I lus suman fitu. Pa fo maia I le peto ina le fiona paia le tua. Wo atu Yesu. Ona sila fia lea uaso fa o ie le tu mamau. Wo babala lata petania me Yerusalema. Ese fulu Mare lima o se tatio o la ma. E tō tele fo e utaia o atu ya Mareta ma Maria. Ina ia wha mawhana whana ya ina ua. Ona o lola atu ngana. Ua wha rongo Mareta o mani mai Yesu. Ona alwa e lea na te whakita ia ia te ina. A ua nofo Maria e whani. Ona wheta lai mai e lea Mareta ya Yesu. Lea li ie Ana e nei, po ua le oti lo tuangana. Ai ui lava I lea. Ua ui loa o mea uma, e te whaatonga tua I lea tua. E fua ina mai lea tua ia te oi. O whetala ia tu Yesu ia te ia. E toi tu mai lo tuangani. Ua whai mai Mareta ia te ia. Ua ui loa e toi tu mai lava ia. I le toi tu I le aso mataama. O whetala ia tu Yesu ia te ia. O a unei o le toi tu ma le ola. O le whātua mai ia te a. E ui lava ina oti, ai ola lava ia. O tangata uma o e whātua mai ia te a. E le oti lava, e o I le whaababau. O ua e tali tonu mai ea I le nā mea. O na whaapea mai lea o ia te ia. Ioe, lea li ia. O tali tonu lava. O oe le keriso, le ano le atua. O le maliu mai I le lalolami. Ia whamalia mai le atua le tawina rana kia mapaia. Ia iate ia le vi inga e whaapavau lava. Amen. Wow.
I le whi au le tala le lei mo tātou le kia. Ai mo atu mai whāwaro. Te pili o tātou whanau. I would like to acknowledge Susu, my friend, Yakumi, Yofutina Sarah, Faftai, Luang Lay, Faftai, Mel Hawaii, Otsumama, and I mentioned for the Talu, Faftai, the Chokua, the Lua Lofa. Teletime Matano, Mitina, one Maula Boya, Luang Lay. Tibawa. Mereka now. Tapi coba lah faktai, memang bagi lekar isi. So Sesilia, Fuatagaumu semua, coba lah lofa. Dia pun tu tahu tina. Lofa itu confirm dia itu. Tapi coba lah faktai, foi ma toi kali se foi suma fena ya pelu eu vou tirar a polina meu áudio tá aqui para foi a todo tal tem ele todo no aí o bawa ele tirar tá mama ya todo tal lá oi vamos ver o nome do bem foi lá faz eu não vai nem o mal Yona tofa finge, ya mona tu ngani. Ipe foi tano ai foi. Se vai ter no sau, kava yaso I last month. No la tu aso to ma watu ia. Ele ngalo la vai ele. Ma ti mai, to foi mai falo. Fio no loto. Mai ana e estero o fero. Tu ngani mo uso. Terminando para ficar eu mas até agora eu fio vai aqui ele tá só aí pior mesmo tinha eu falo agora yeah you guys know what mom is like, you know around mom ya ojo ya failan total from we are to when we are to me moto fai to singa ya to foi moto to fim Ele tu ele tu. Tujuh fakta itu that malos. Bawa ayah lo famawan. Litau singa tatu tina, matun tina. Teletime no wasiasi mai ai. Kecevili mai foi. Bawa ayah lo wangan lelai lo famawan itu singa ia. Mai time no malos ai. Time no mai. You love time you are there you. Over I hello from Maoni, Martin. We love you and may the Lord bless you. To my brothers, Samu, Ito, Samu, you know, boy love it, say eat the world we just wine. Yeah, you love the world. My own Fabito, yeah. Pero hoy tamale tumalos may tosina tayo ofa lutina tayo ang late natiwe sapi fanao
whawhitai. Ia, no whawhitai mui a lea so tu whine. Pau a lea so tu whine matua hena. Ia, and whawhitai tu whine. Whawhitai o wena. Tatina. So all my when I tatina. Over when we over tatina to it. Till it takes to tata no I. If I may or ma, and I honor sat, you don't know see no I. Oh, so what you know for women we are killing things before we are. That's what you know to it. Rau lea tala fwoi, ia whawhitai, o tai o naro whakmao, whawhitai naro tau singo o tawhiti. Manuia o imalau tau. I just want to say I love you, sis. Thank you so much for taking care of Mom this whole time. I love you. Ia, e le telei upu. Masalo le stami whanono ai tātou, e iu lawe whanono e o te ai o iuti. Yeah, if you fear Mongolia, Roa Fatasi o ia matatu mai. Mama whatanga tinai, manai. If you fear lava, le mama whatanga tinai. Te le temi mati tala noa me tinai, o temi foi asiasi mai e. Ia, mai o kingia lava ka ika tinai, so ma whainga rana whanau. E toa lima anga grandchildren for me. Yeah, you're my father, look in the hour, okay, November, whatever you go. Mayana, you're on fire, out of fire, also a fire on fire. You're a man all on the cool. So solely, you must in a look here. Roma, Mama, if you are Cassi Ima, Maramfana Uma, you're a farmer around fire. Yeah, the war, of our full single meal. O leo whaatasi mo mai lana whaana. Ma whaana o lana whaana. Ia a leo a. A leo so. Ia leo o ke moki ngoa. O le mea le kasera pe mami a whaatasi mo lana whaana ui. Say, spend Christmas and years together. And now she's no longer here. One thing I witnessed about my mother was her faith. She was such a woman full of faith. Like I said, tele te mina mata noa me tina. But ili ai ma sisi mea tano e tina na whatu e tua, na o lea tua, upula whionga lea tua, ma te taro mea na mata noa me tina. Orana ia fui whama alusi lea te mata whauna. Ia ola e ole mea e lea o ngā. Tele te mi ma te sau whai e fui. Ia te iau a pā, te taro luma tua. Ia te taro luma tua. Yeah, te a ko tolu tu la yeah. Ai ro vai nga ia le mata a le vai ia tu a e o mai foi. Tu so le fa ta ia me. Foi na le vai ia tu la na fa. Te folo fu la na fa na ia te la le o ro na nga pe ora na fa ta me. Ya, yo lai ma tu le na ngaru foi. Leo ngā mātou whāna, ia, pīwhuri mātou whāna, ule whironga. Le rato e upu, o mauti noa rapa o iai o ia e ola whakau. Na, o atuare te mina maliwa o ia ora na ia tala lea. Father, my God, Jesus Christ, my Savior, and the Holy Spirit. Na ia au kuia, so se taimino vai atu o whenga tāla ngai savali. I feel more here in Jesus' name I can do it, you know. O swafa i suoti ma whaia ia. Pia ranga ia moli maule i aso uma. Ao temi no sao i aso. O Yesu lava e maolo ai. O pia tatu, o lavo maolo. O ia Yesu. Ia. Mam? Ia. I loa lava. Ia. O leisi po e whai ia o loa o le vanga sao ni ronga na whakatalia si kaini na kuara ni ia mai atu. I'm gonna miss those times where we spent together,
where you just continually pour your blessings, always blessing your children and your grandchildren, whether it's through telephone call, screen, you're always sending your blessings towards us. Yeah, definitely going to miss those times, just like saying, I'm going to hold on to those things that I saw, your faith, your love for God, and I'm going to run with that. As I run with that, I'm going to teach my children as well, just as you've shown us. So, yeah, I'm going to run, love. Good evening, church. Good. God is good. All the time. God is good. All the time. And all the time. God is good. If I see somebody one mau, eu venho ali, uma sama. Ole amatama le tau sama ne. I came to church. E aí se upo sa awal le fale mo abi mau. That day, I think it was Sunday school or might have been allowed, but it's not in a I was walking around the stage. Two people were following behind them. He was walking quietly, but the message that day was, there's two things that will never leave you. Goodness and grace, the goodness and grace of God. It will never leave you. Wherever you go, it will never leave you. I didn't know at the time. I said, hey Lord, let me know. I don't know why that word really stuck with me.
I didn't know, but God knew it would be an encouragement for the things that were to happen later on in the year. Omatis, I won't talk too much about in the past. My mum was like a typical parent, typical mother. Sesilia lofa, Sesilia imato, whenever we got sick. But this year, Omati sama oatua I whane mai failure mom's checkups, normal checkups. And that was the year that was the month. So I tell for me, oh, they need to do some further surveillance on they found a mass in her body and it could be cancerous, could be. Straight away, what's why I'm not my goodness and mercy of God, follows you. The reason why I say that is because it was shocking news when we were told. But I thought, no, we're gonna be okay. No matter what, we're gonna be okay. The results of her test, mom's test came back. The cancer. I said, okay. My mind still went back. The goodness and grace of God will never leave us. So I said to myself, we're going to be okay. In May, Safa for Sesilia Abe, because Mom had an accident at home. Safa for Sesilia Abe, she was there for about maybe a couple of days. Later on in the Masina Sala took with Faye, the Matzo consultation and Faye sets out so much later. But I think God knew. He made a way. It was a Monday evening and I messaged a couple of my sisters and brothers and I said, just please pray for Mom. She's going into surgery. She was really nervous is the word. She just wanted to be here and be okay. Goodness and grace of God followed her through that surgery. The first time they called, when they pulled Mum out of the surgery, they said, oh, yeah, we managed to get all the cancer out. Me and Sam prayed. It was just us two in Mum's room, waiting for it to come out. And I thought, hey, the goodness and grace of God never leaving us. But come, I think it was June or July, we got some more bad news. Said that the cancer has spread to Mum's bone. I said, okay. And all that time, so Sesilia, Emma May, Emma May Sesala, from her nurses and her doctors, Mum's words were always, praise God. She's so strong. It's because as the months went by, and that's when the doctors and nurses found me, Mum is terminal now. Or they say, all they can do is try things to help with the pain. And we said, okay. I started to eat it to me at Umalitsalo. So I took it to me at Umalitsalo.
notified my brothers, and we were just encouraging each other. Man, keep Mama prayers. Let's pray. Ave Letua. And we did. It wasn't until this month, on the 21st of December, that week on the Sunday the week before Mum passed away. Mum also, she did dialysis 3 days a week. It was very tough on her body to have cancer and do dialysis as well. I suffered my Lucia, you know. She was never, her spirits were always high. You know, Manatola Bay told me her last week in hospital. Ole Mali, like, you know, Eboli Mau, Dr. Mane Nelson, Wasamaye. So Setasia Esawayasi Maya, whether it's the doctor or the nurses or Eolaway, Zamatia or Mayala to the Aito Mafa. Mom stops things and say, "Hey brother, hey sister, I just want to tell you something." And the nurses or the doctor standing there, and she says, "I want to welcome you in the name of my Lord Jesus Christ, God, Holy Spirit." That's how she welcomes them. God bless you. Blessings, blessings, blessings. Bless you and your wife, your children. My mom doesn't know any of them. And she doesn't even know if they're married, but that's what she used to say. If it's a male, God bless your wife and your kids. Your service is so beautiful. God bless you. And then hey sister, I just want to welcome you in the name of our Lord Jesus Christ, our Savior and Holy Spirit. She loved to bless people. She loved to bless people. And it's true that, as my brother said, she loves her family. She loves her kids, her grandkids. My mom, no favorites. Because you know, all the time we were with him, and then she turns around to my brothers, She was strong in faith all the way to the end. So we love Allah in Malini Loy Matria Fiafine. It's only Matsamel, if I'm But in my heart, when my mom left, I said my goodbye to her when she left. I said, "Thank you, I love you." And I know she's at peace. I know she's with God, and that's what makes me happy. All the way to the end, all she ever spoke about was God, Jesus Christ, her Lord and Savior, and the Holy Spirit. And I'm happy. She never stopped praying. She even told the nurses and all the doctors and everyone that was praying for her. She said, "My relatives pray for me. My pastor prayed for me and his wife and his children, and my church prayed for me." She was telling everyone she knew she was strong in her faith. Now, she went peacefully. And I can't, you know, it makes me happy. It makes me happy. It's still hard though, in fact, but I will keep, or say, o te tawhi mau, iana whaa, blessing people, praying for people,
thank God for a loving mother. My mom passed away on the 21st of December. It would have been 35 years she ghosted me. Unfortunately, it's 34 years and 355 days because she left the day before. Oh, this lady. I want to take this time to thank my family, to thank God for a loving family, for loving old mom. And know that that mom loved you all equally. I want to thank our family of faith. Thank you, church. Thank you for constantly praying for us. Thank you, Pastor Coleman, Sarah. Thank you. Mom loves you. I also want to acknowledge my team from INZ, Immigration New Zealand and INB. Thank you, as I see you here. Thank you for coming. I find Sesilia people from out. Yeah, I was so sorry. I also want to acknowledge the Empire Boys from Symbols Work, whoever's here. God bless you and thank you for coming and loving on our family. It's also se bese o fio suina le lea fiafi. If I'm old man being on it tour. On a sin, my mom, this song talks about I long to be with Jesus. I long to see my family when I go to heaven. Is my sister here? Oh, that's a special mom song. Far mom look at me on the toys. There's a sweet song in the air. I can hear it from afar. The sound of sweet singing, a glory, hallelujah, tribute to the King. A praise and thanksgiving, Hosanna, Hosanna in the highest place. To the one who was, who is, and is to come, I sing to worship you. Ooh, there's a sweet song in the air. I can hear it from afar. The sound of sweet singing, a glory, hallelujah, tribute to the King. A praise of thanksgiving, Hosanna, Hosanna in the highest place. To the one who was, who is, and is to come, I sing to worship you. Ooh, now my heart yearns to be in your presence, Lord. To sing you a new song of praise from the bottom of my heart. A song of love to tell you just how much you sing to me, falling in love more and more in every way. My heart is longing just to be with you, Jesus, every day. And how I long to see heaven and hear the sweet sound of song, and see a glorious chorus of angels bow before your throne.
Sing, sing, sing. I'd like to say something about my mom. My mom was a very loving woman. She always encouraged me with the word of God. She was so beautiful. Yes.
Praise the Lord. The faith. Amen. Yeah, there was really a face color Simon Martina and one pattern back to Scriptural Fuatagaumu, Simon Martina, Fuatagaumu, but here Marinas Blessing, Maronica is your better to Mafia, Talo for it, my Rosima, oh, my master, no fighter to our Sesilia. Ia o se tala le tusa na wa tele le tala wa ma wa fuli fa na ai sa o le ma ne ya yo mi sa ni ma o lo fia le sa na na tu e te fo ia tu le tu aleluia e fa ya ta tu na lo ni so many promises in the Bible. Ile laki le tatu te sa o ta te o la fota mala ma ta te le o la ma ta te e ba tua ya si a le wa si ya sa ta no na no fota ma a le o wa ene ya I met to se full to fish to te to ba ta ta si ma ni just laissez-moi moi. Sawe, me ama por outro, ele fala, quando é por outro? Mas
e mania ma po kalame ma sime. O ke loa le fe ma ko wa fe ko ro na le fe ma ko. Ki ngala ko le sa. O fo isi de. Biblia ko fo yo kisa. Ka ko Sesilia mala. Ma ko fe ma ko. Esse cai dela o sabe como tá já. Morou para seu filho não é mal vai já. Aí eu já vi o mal que cai isso. Cai isso. O se foi cai. Porque ele quer que ele se nascia para caramba Deus se liga. Até que aí vai e faz uma coma. Fai ini apa? Não. Fai ini fai que se mas. Daí eu vou seu vídeo para aí a come. Seu vídeo para come tempo. Vai na terminal, olha lá. Aí a que se mas. Eu falei uma que se mas. Não fofo me le falei. Aí para le lo na come lá foi para como que me. Aí eu ya. Pamilya pa yung kuha ng isip. Kung gusto tayo po sa Scriptural, wala po fanga. Well, may Christmas. Ayan po po yun. Kaya nyo lang kami. Ya, Maria yun lang. Wala niyo ang kinili. Ele sabe para comer, faz para ver como é. Aí ele vai. Sabe assim, ó. Oi, você está com uma coisa. Eu não vi para ele sabe. Ele deveria cuidar se pouco com a mãe. Já o barulho se ele vai isso com a mãe. Mas isso com a mãe. Ele tá aqui. Uma macarrão dele, bem do olho para ela, o que ele cara o que ele faz. Aqui não sei. Mas ele leva uma família. Nessa uma menina. Nessa uma vai a mulher na fama mudar. Para dia uma fama, uma Aí essa vai me chamar. Olha fama. E uma fama. E eu vou lá ele lesse pen. Eu vou ler o nome. Boleh kau bini bayar, nanti. Ya, kau bini bayar. Dia orang ini dia, jadi film Sesilia bayar. Sesilia kau ni awak esok mesti, esok kan. Dalam begini dia Sesilia tu kali mana? Dia pakai ialah dia usul, mereka pun masuk kali dia. Oleh so dua deh. 2 weeks na may pagpapalala may askali, tato ba? O may sila sa iyo, may wali pa kayo umay. Kako papalo siya may sa iyo umay. Sa Sesilia, ulit niya kaya kuwan. Mga maay o folo, kalau ko umasalam mo, isalam mo kalau ko Sesilia. Magoy isa mo lukuma. Iha o umasalam mo. Isalam mo kaya o fay, makuha ang makiat. O masifu. Ikaw po Sesilia sa mo ya. Yang fay dole, o fay ako makukaw ko nga sa mo. Ako ta ko faw. Fay na fama mo yang ay ma ko fama. Ya oro ya ma ola ko. Ya ko sa siyas. Oro lesiwa ya sofa ya. Ilo lo kama kawe asimo kile yo sa mo. Ma ko as afa may o filha olha sobre como é o nome a Sesilia o me pior foi lei mais de poder tua lei mais de poder tua que não faz nada que não inga ma essa maia o tua e não faz a minha lei mais de poder tua what is big see this on Aku ngayon pero le fia ni kusole ya akelo fa mai ba au foi mi sa mo sa lo ma ko boy mai as ni ai ele foi ni ai que
fia moi. Vai assim, aí eu uma coisa. Fui é não só, eu não sou. Uau. Olha isso, fala. Ah, o que é um pouquinho de ar eu sou. Mereka dia di sekat. Pak saya itu orang orang pak itu. Never used to. Ele vai ganhar uma festa com a challenge for me. Não foi de tua. A me uma aqui nada aqui. E não vai se receber. Eu vou faz por ela minha filha. Como é mais fácil tua. A fitai no ar, foi no ar bem. E moia sangue me ai. E foi ter uma teoria assim, minha a fitai. Tai no ar não foi Alicia. Eu na associação. As você vê aqui na minha experiência, o que eu também faço tudo né. Assim é bom lo tudo ter mas fala. Isso tá tudo mal no meio de lá no tudo. Tá tudo mais tá tudo vai por lá tá tudo lá por. Agora só eu tinha desse jogo. Aí ela vai formar. Ela vai ficar tenso lá. Awalnya cuma lewat yang yang cuma cuma Malaysia soalnya jangan via Saudi lah jangan via ya apa yang banyak cuma praise the Lord praise the Lord ada example dia mengono fatalo fatu di sunga fatenga le mango fale e mesel fatua mano foga una dua la fatalo fatu sunga fatenga con la to fatua ni e fiafi e mesel tatai sia no mata mo fie o tu manya mo mato te fai ese salva mo ni mau ona mama tama ma le usolewa o me liu, ia o lo mingoa, o wha au whianga. O te sau mai o e Australia, amen. Ai o no le rofa vale lava le uso. Mana mafutanga, o tu la e mene whianga, amen. Bafta ile mano le mano pa ia. Ino o mulu mentono le whale le. O le manatu wasi uso le. Ai o manatu le tua ma le fio ma le mano pa ia. No, no, ma fanno l'otto. Tamai tu sarà petita. Lo mama, fammi what's weird no. O me amo for you to do it down. O te fammi nulla non so fare. O la fai ni ti mo umilta tu te mi devo fare lo ma tu tanto te dai, la fanno ma ia te tawo tanto sta. O mama fammi lo so. Mama futa sabua. Ole uso le. O stamata alta. Etani. Lua. Elema fanta etani maia le uso le saltala batu. Ina o mama futa sabua. O malanga mai nusila le tasiva malutonu. O nana na uma ilma maftanga malusolea. Ile tausama tasiva baru tolu na mabaya nusila malmato aina le ese mapana. O tasiva baru lima. Na nofo wale tene lema ya tali ile le fanya na pesa ile. Ya. Ina mama futa mane yusu. O seta mata ama tano bingo. Ene
titilia sa matongo nofo ile rota usana ikai sila ai wa alu matongo maftama ia o se tangata ia rofa ene al tamina ai pega sa nofo le uso matua ia o le mato uso le mali o la ua le matamada ai na sa matongo mautuma ia o le fale fo le matongo nofo ai ma le uso le matamada ia toro o tumoi, ai to se fulu tamata no foi tono le fale. Ene, o ida, o le telefo ia se mena amene tu ali se o solero. E su fa fena na eu le matua ia. O ina matu lo ai fa ma onyo le tua ene. O le fa ma onyo na le tua. Se ia o mai le tamini. O fa ma ina na o na le tua. E tu la mai tofi tono na le tua ene ia sana. Lena o te ilo e fa ma oni ya le tua o fena te mai ya. E le ma fa na tu o le fa ma oni le tua ka se a. La la muli ya na pa e te a ya ene. O le la pa ya e fai mo so so e fai mo ta ya. Lena o ma ni ne te ne ya. O no wa lo fai ya. E le sta ma te ta ta ko. Ina o mato o mai si mai le tolu ta sa mai ala. E mo fesili mai tende, mo mo fesili mai o fene sa. La matiti matua e tu e matua ia a ito. O faiati. O la fa mato mai la fa amuri la taria. A o mato mai asi oi. Ia wa fia la mana roto. E le sta mata roto a lofa fo. E le sta mata a ita ke fa no mo ko lo leo. Ne a ita tamu. Asia, nanga lai tuku tutono no roto. Ene, e leva fanto itali manete ne mama ko wakata. Ina o ma futa tula ya as. Ya o inana te le do le mato maftala mane usodia, mato to e fo ya te ostadia. Ya awo o ina ma baie do le mato maftala. Ba sai ile tua ona wa ania ele tua. I want to be able to telefo ya wa na toma foi ya ya na o mato mai ya siasi mai ya teia ya ustamata o lo fa ya tenina mato ma futai ya agora mai ya fena no ya ai kuma ya le ile mato te mafuta ta fa ya na mauso se kama matua ya ola o ni ko ma ni so usule ma maftana fa manuia tele le tua le amesia
Jadi bangkang. Ina ua whawhiri mātua le aima. Ai mātua loko, mātua matu, tua ngane no lua. Mare tua whine lea, mare tua whine no lua mare naro. Wauare kura mātua ai. A mātua no nukula mare tua whine le, kura tā ore tina tua whine lea. O tangata le ka whai maafi au mātua ai. Ele ngatari ya mātou ia ona tōwhapine mōna oso, o tua ngane mōna oso. A o whanau oso o rotama, ma tōwhapine o rotama, tā tosi male e tamata. Ngatari, ina o tua sa moa sa ni New Zealand, sa nuna fuai mauia le mātou ai. Ele umi pēa mani hua, tōnu tau saka e malanga mai New Zealand. Ia o oma mai mātou, o tuku le pāle marapanua, sa mua. Whai nana utanga ina ua, anuai, whai ai ngore, o le tōwhine. O le tōwhine fōi. Whai atu sa utanga ia as. Pe rāpif, o te whongale, e ula iei, e papua I ka ia tia. Komai, aua e te pisa kore nenga e lesa whi au. Lesa whi au mena. Ai, ina wai. Pe amare, uata tana tana. Ai, ina te mātou whani. O le mātou whani, e te whani whani. E whani māmo pāma tinara ai. Uma le kusi e, kakusidia. Ora mena lea. Mua o whiku bla bla bla. Kero, o ke moe po, parangai kamini ke whani. Kasi ala o mate o sini e yang kakakangi e ala ele umi kakakangi uma ai e foi o kangi fo o sa roa kaya o sini o mai pava o le e pau I ai dia ai pau ane normal o sawa ba ai sawa ba e pule a o e ke kama kufa ma kufa fi Marto ai, pecaria o Sesilia mo la tia, ole chasi ai. Ole chasi ai mo le marto. E fai matai na fama. O la winga ta safia. Deu uma na tatalati, ai ta tu fili. E ai ko se deu. Ai to fu. E fa maria. E ia mo se so. Wato ina ai funga le biso. Ai ke ia o causa de ia. Falta aí de suma de apostolo. Na fatua. Ai base pa ia ma mago de calesia. Eu não tu lá na fama. Tu sai fo I male. To wa rofa. Ele to filho. Eu tava e faz mais assim dia ia o lá na calesia. Watu por matu vale like que fica no fundo aí me a fadaika aí lá no foi assim e foi bem assim por lá não foi ele mais ele ao mais o vamos por não vamos tira ele esse me mal faz foi isso e pesse mais assim ele foi falta ele After foi le tuo fili le matu tuo fili matu wa tuo rua fai lang tuo fili matu wa male no fai lang I foram o matu tuo fili matu wa na lai ko fa lai no mo matu ai o ia sa de mo matu I fa after ile le tuo o wana tuo mafutanga matu o lai chia balto sama balas futuro to sama Dale ese tomar ese tira. Ai pe muitos foi. Ele tu tá tu papel ou eu mato. Saudi ele tu. Bele le mo be mato mo fu. Mo tato. A le wo. Mon bi ayo mato ai. Le o mato ai. Eu le fa pa be tato se. Saudi.
Amen. Ola wale mana ongo le tofile ta Filipina. Ta Filipina o ta ko na ngaro mo ta ko. Ta ko fata chalia. Le tene fi mai le. Oso ko ma God is good. All the time. Praise God. Why don't we just, praise God. Amen. This is a place to be rejoicing. Hallelujah. God is a God of love. Amen. With fear, sorry, I just like to, if I feel what I do soon, if I feel I must say, amen. Amen. So this year, they told Sunday, the fight on Opuso. No mai mo tolua, mai ile ato ekalesia le and then fair to lola ia lo tolua. However, lo anti wa never ko ai. Amen. So olatu ikene lo ya super fia la fi. Wa o fi ko ko ah, sim! Papel Sorry, Fafu. Oi. C'est assis, c'est sourire. On l'a fait. My beautiful. Sama na lo liskepu sama yapa pulupula mayona mata fa ya nga wa kusaba ayo ngai ke ya wa kupusebe ya kele ko ba ayo ya o ma fa mu ya mai ya ko to lua sawo go follow ilalo ai go follow ya lo to lo o friend pas in ile lo na tafa fa mai o le to malo mai kai o le ni ya fa fetai le to I you see to fa mai so ako oh it is pretty. So praise God, amen. But time yai in lato fali. The fact manuia mai atia o malo ainga, amen. Manuia mai lo tama. Praise God. Because all tama, all mafutanga masilia tama. O se mafutanga matua naya. She loves otale alofa lo tama. O na ia tama fai. O feke. Wah mai fatu lai kick lama dia dari lai fat awak ya walele yang ko inga le lai fat mai dia mangai foi lai ma nos ya ko inga au kaslena tau tala yo atis ele tina matua ya o mawa masio tua ngani pasta ma wa matio mai ele tina ile muso matua ole haba mai praise God ya time because the faula tanga it's not so faula ina o meane esele manuia ai amen o le faula ina tanga ma accepting Yesu vera faula tani uma lai fai mai tina ma anti pamelo fa mai anti atiao fa ma losi na wenga fa ma losi awata ngata tangata le kalesia bato fa mai ia lofa o le kalesia I want to fapia until ayato esimato tangata mai tauna fa le new matter amen so we encourage national because they know o te lo ale mo ni mau fa mato ai natua esele tausi fa fi au me le te fa tanga foi in lo sua fa fi ngai ngal fa sua amen a wa fa le tausi no sio ansi o le alo fa mai ana ia tausi fa fi au amen so if you're in this church look after your pastor. Amen. No matter what they do, but you stand in the gap and pray for your pastor. Amen. So this is my auntie right here. This is what she did. She prayed. But I was going to sing a song, but the thing is, my brother sang my song. Because I was sitting there with my brother learning my song, and then next minute, he sang my song. I was like, I can't believe it. He wants me to sing it again, but I can't. We're going to sing my mom's favorite song.
Kia whātalo whātu i Fuatagaumu, Whātua, Tana. Also our church family here in Pororua. It's great to be back in New Zealand. I grew up here, and it's so awesome to be back and just to walk the streets again and to see things in a different light. This is such a beautiful place. New Zealand is such a beautiful place. But I took it for granted when I was younger. But I'm thankful that I see it with different eyes because I now see through the eyes of the Lord. And one fond memory of my auntie that I will never forget is that she was like a storyteller. And if you would watch a movie with her, she would tell you everything that's gone on in the movie. The narrator of the movie, and everybody was like, but she would, if somebody would get hurt in the movie, she'd be like, oh, Faye. But she's definitely someone who's strong in her faith, and I think one scripture that comes to mind is Psalms 91, he who dwells in the secret place of the Most High shall dwell in the shadow of the Almighty. I will say of the Lord, he is my refuge, he is my strength, he is my fortress, and in him will I trust. I believe that she trusted wholeheartedly in God. And this is the hope that we have in Jesus Christ, is that whether we live or die, we live and die in him. And so this life is only temporary. And so we have to keep our eyes on the eternal things. We have to have an eternal perspective on this life that we live, because it's such a short life. You know, a lot of people are just thinking about now, but think about your future in the Lord. Eternity is such a long time, it's forever. But you don't spend eternity here on earth. And so it's time for us to really get serious about our faith. Jesus Christ is coming back soon. We don't know the time or the hour, we don't know the day. Nobody can even predict it. If someone predicts it, they're going against the word of God. Amen. Nobody knows the hour or the day that Jesus Christ is coming soon. And I would encourage each and every one of us as churchgoers, as believers of Jesus Christ. Amen. Stand strong in your faith, stand firm on your faith in Jesus Christ. We're just going to sing a song. I don't know what song we're singing. Praise God. He gave me a garment
Ia whamoimole wala o te mato a inga whamoimole pai su tato pese. Tato pese, tato wha, tuai. Praise God. Amen. Hallelujah. This is my auntie's family. This is all her sisters. A few of them are not here. Some of our kids. So she's a great auntie. She's also an auntie, and she's a grandma. So praise God. Amen. That every generation is in this house tonight, and we want to dedicate this song to her. Yeah. Amen. Praise God. Are we ready, family? Yeah. Yes. Let's go.
Leile tua. Temi umalava. E wori temi tato te whāra molo mai. Wale tua. Asa lio no tala noa ia sopa tini. E se a la unga i manulo. Tene o saubinga o leo lama. Saubinga o leo lama tangata i se whāra na uma whai koi konga ma pe whapeni. O le la unga ia o ngamo. Ale la umar mali, ele to ya maya si dia. Aya ma mo we ma umar ta to. Tita ni tono mo fa to. Sa fa no lo mo fo i le tinale de ile ku pole ku fa pe ni ya so. Sa ta ku e no na la ba una ide. Le ba ko ile o pole ku le la ta to fa lo mo. Fa ba si ai no ta to mo la ba una ile ku ele si ta si fa ba ba ulo na la ba ile na lo. Ele te ni ba la au pe ile ta to mo ta. Au saudia i tātou i maria, ma leo lai. Ma o tātou whina uma, o i sunga i whiamenga i a manai seti komi, o ia lea
tau na tātou whakoi sa ki ima i le tua. Aisha, me malosi au e kaini au e maua e ola me malosi. A whaisa e whaia se mea le mo le tua. Oh, praise the Lord. Tau na Sesilia ai o tātou ima. Tau na tātou whakoi ia te ia. Ia o le tua ki tau na ofu mara e sa ima. Au e maua le ola me malosi. Au e maua le poto le ata mai ma le tua. Se whaongane i. Whaongane i ale sa oe sa noanga se tasutina. E te whiu e alo e te hui ele. Amen. Ole awala leo tata uma. Ala fiako pa ia le tua lai mai no lama. Upula le fe aua le tua. Amu ia ale tangata e oti. Oti o ile. Fa mai e le aso e. Toi fatu wina ai oi. E le aso e toi bala aua tuai no to mai ya te oe. La fa pile tulai. Ai se alanga oi o le tangata sa e fatu o tua. Matali tonu i le suafo Yesu. Haleluia. O le fe au fo leo le tala le lei mo tātou i lei fiafi. Ma futa i folo o nganga pa ia malo mana. Fa pa ia le nei sauninga. Le uma mātou te whaia le li i. Se vi i ngā i o mawalunga ma tengi o la fi. Ale lei lei a fiafi. Fa manuia e le ainga. O poto mai. Fa manuia e la wasi. I whanau. Pa ia o ai o lua. Le au fia un fai o mātou poto mātou te mori mawina. E soi fua o si o mātou tina i a Sesilia. Pa muia mai oe la mātou sa au ne whaalongo longo le ase upu. E te tū i lo mutu. Ia veo se no tau ma se wha mātou si au mori mātou i rea fia. E ta pena i mātou. E iai fu i aso te bala au mai ai. Au mātou wha pea o na whai o na fia. Familia i mātou uma i lea fiafi lo suafa Yesu. O mātou role ma mātou wa awe nei. And everybody say, Amen. Hallelujah. O ni honi lo loto e lea fiafi. Amen. O tango fia mo i maungene lea mo i maua i tangata. Taluia i Yesu e vera i mo whaona. Mo i mau fia. Amen. O i aise whaano noa. Tonu foi o le winga foi lea o fe au le tua lea ata mori atu lea fiafi. O le fe au le tala le lengo oi. Hallelujah. Au e langa mai soi fua e leo langa nei. Ia tā malama i lea ngai i ai tālu. Hallelujah. O te fia whaamaina le tusi sa whaitawina le lea fiafi. Le Ioane na evangelia e skurman tasi. Tasi lava spai uko te amaia. Pai uku le hua skurman le ono e whapea. O tangata ola uma o e whatua mai i a tia. E le oti lava e oko i whapau. E mani whisiri nai wha uma mai e whai. O ua e tani tonu mai e lea mea. O le whisiri mo ta ua i lea fiafi. O ua e tani tonu mai e lea mea. O Yesu le fetalai. O tangata ola uma o e whatua mai i a tia. Ao mani oti. O le ola e whaama. Mai e te tali tonu mai i a lele. A whai se manatu au tū o le whi au le atua le lea fiafi o le whapea. Tali tonu ma whaatua tua i le suafa o Yesu. E wha ola i nai oi. Ai fia ola. Whaatua tua ma tali tonu i le suafa o Yesu. O le au o tala le lei fo o le lei fiafi. A whaia te lei ta lia Yesu e vea mali no whaola i no soifua. O le au o le tala le lei mo oi lei fiafi. Mai le mangia Ioane i lonu ta upu mo mua lonu whai upu la esu ma le lua e whapea. A oi lato uma o le na ta lia o ia. Ma whatua tua i no le swafa. Mai na te avatu i ai manuia. O le ale manuia. E ta ua ai oe. Oi, ma oi mau. O ata lii ma fine. Te lo oi o lai fia whai ata lii le tua i ate oi. O lai fia whai a fine le tua i ate oi. Ar mana o mai pēra o mai le fe au i le rea fiafi. Fatua tua matani tonu i le suafo Yesu. O na whaola ina le o. Hallelujah. O le tala e pēra whai tawina. Fa mai le upo Yesu, i ona au so.
O le tātou wō se whawhanu le tātou wō la sang. O le whiaua le atua lea whiawhi, e le moni lawa. E leo toi na mona mai e te nā i a Sesilia. O le whiaua le atua mō oe o e soifua mai. O oe o e su mai i rei whiawhi. E tā pena i he tātou. Lea o le soifuanga o leo au mai tātou te tā pena ai. Mo le manuia ma le ola e whaamawau. E leo su tātou moni le nei. Lai ma nino le whiaua le atua po le upo le atua. E leo so tātou moni le nei. Wa iai le nuku a tā pena e le tua mo tātou. Ka mai na tā pena na ma ai le i whaamai ina le nei. E foi molu tau mai le whiaua le tua mo tātou le nei whiawhi. E mele upo Yesu o loo moe le tātou wō o la sang. O le tala marama. Ai wau toi au mai e le nei whiawhi. Se toi ta pure ai no soifua au na i le tua. Ma tātou toi mana tu natu iai. I le mea na whaia i Yesu mo tātou. Hallelujah. Pa mai le Sesilia le au so o na Sesilia i Yesu. A whai o moe. O ola. A whai o moe la salu. O ola. Tātou te mana tu natu iai i leo whiawhi. O lai wheta lai i Yesu. I le tangata ua talia o ia a mali ma whaola i no le soifua. Le tangata e tali tonu ma whaatua tua i le suafa o Yesu. Le a le wheta lai Yesu. Le tina e pio no mori mau. Le o mori mau wina i lea fia. O se tina whaatua tua. Le tina e asiri. O le tina e tali tonu ma whaatua tua i le suafa o Yesu. Pamele o Yesu. O lai moi. E oti o te rata whaatua tua. O lai moe e iai aso e toi whanua ai. E pera mai le nei tai au, po le nei o whiawhi. A mu ia le oti. Oti o ia Yesu. Hallelujah. A o e soifua, o tātou moa leo. E leo se whi abia mo mao, o se lu tau mo o e le whiawhi. Whao ngā nei tāu. Whao ngā nei manua e maua le manos. A whaia te le talia Yesu e me mani ma whaola. Ale wa mai le whiaua le atua fo i le whiawhi. Talia le atua le ona. E angore a wala leo tātou, e ui uma i tātou leo ti. A iei aso tu e whanua i tātou. Ona whanua leo tātou i le ola ma le manuia e whanua. E whanau le atua, po e un whai o tātou mori mawina. Sau ninga o si o tātou te nā i a Sesilia e whiawhi. Talia Yesu. Tali tonu ma whaatua tua i rona suafa. Le ai lava se tasi suafa i mai o whaola i nai tātou. Le peo le tātou whaamanatu i na fo i le vai tau le tau sama. Le mea ofa le atua na tu i no mai i rona rau. Pa mai ko te iloa le tama. O le whai longa le ko te iloa ai. Lai afi fi, lai au i le e. Lai ta opo i hana mau. Le tau le au mai au le tua. Ia tātou talia le mea alofa le tua na au mai. A whai tātou te talia le mea alofa le tua. O le kuma tātou te mumoe. Tātou te whātari tali e le aso i wala au mai. Lo wafa fine. Le au na le e. Ma le whaamaoni. Sa e whātua tua i lo swafa. Ta e whaamaoni me iti sa e ta watu la whaala tana i Yo aima. Ulu fale mai. Ulu fale mai le manuia o lepo na tāpena mo tātou. E a whaia, tali tonu ma whaatua tua i le suafa o Yesu. Ma talia o hia e vea mo tātou whao. Hallelujah. Ea moe. E mea olo i aila sa. O le tangata oti. E tali tonu ma o i utaila. Fa mai ko po fa o ia le tuma mai. Na wa tanto nunga le ai taina. A fa lo po te mate le tuma mai. Se lo ko fa po. O fa ato ata nu lo le o na la na. Ona sa dinga o mali. Ai te lo o tu fa na mo le tua i le fia. Na ta tala i Yesu le a tanto nunga o i taina. Pamai na wo o ina yo. Pamai upu na fai atu ya mareta.
Furu yesa le maa mali mutu wale tu mau. Famaya upo mareta. Deli ye wo pofa. Wamanong. Lewa le tanto numa leo yutai. Awa sau Yesu wata lepe Yesu le tanto numa. Hallelujah. Sia oya olai hai le mama. Amen. O Yesu olai hai le power. Glory. Lata mafaya o le toi. Fatu winda le tamata oti. Le tamata olai oti o ya Yesu. Hallelujah. E toi fa mua ele. Tato. Hallelujah. Tau mai fa ma rosi fo le se awa le tua le ka. Wo mai masani. E pa ia o ai o na lua. Le fa na wo le tua ko tato mafuta. Le fa o le tanga le tua ko tato. Hallelujah. E leo se fa o le tanga le loto. Amen. O le fa o le tanga na wina mai o na tali pele i le lalo. Hallelujah. Sa le fa tau nuku le fina ngana o loto. Amen. O le mana onga i ola o. I ola. I ola i tato uma. Mata pena i tato. Le manuia ma le ola e fa. Yes, Lord. O se auta mori mori mai o le tua. E tato whamaros. Ato tu mau le fina ngana o le tua. Vai le tino mo o mai ni wala awa le tua ia joe. Awa e tua fwoi tua. Te lo e tu tua tula. A le malai a le unga o ta. Tato te le fia o le afi. Tato te le fia o le malai o saudia. Mo sa tani mana au. O ta tou o ta ngata o le tua. Hallelujah. Ka mai fusini le fusini mai e fai wina o le Glory. fai. Pe e te tali tonu mai e a le nā mea. Ka mai le upo mare ta le rie. Mo o tali tonu. O e lava o le amo o le tua sofi. Amen. La ina i le fia. Le mafutanga o mafuta mai. Tato fatua tua nei i sua fai. Hallelujah. A fai o tau se le ala tato te uia. Le ana fai mai upu o le miti na fai loa i le au makoi. Au atu te toi uri atu i ahe rota. Sui le ala tato te uia. Amen. O le ala tato saba ringa fo le nata o saba. O le leito saba le fai ringa. Wa ai se ala fo tato te uia. Hallelujah. E mai Yesu. E mai te au na au. Sui le ala tato te uia. Au wale o toto e fo i ahe rota. Amen. Le ala o le hau na malama he rota e fasi o te tana. E Yesu lea tato te tani tonu mo fatu o tua ia. Le pepe lea o le kirismasi na awina mai. Le fo a mai le fe au i le lea fiafi. Tato fatu o tua ma tani tonu i lo le suafa. O le tato pa aia lea o le whakamuia na le tua whakamuia. A inga o le tua. Pa ia o ainga na lua, na roasi, ma le whanau. E whaaloto te le ina. I tato u le fina ngana o le tua. Tato tutu mau. Awa tato te fo i tua. Awa tato te whaapai pai le fina ngana o le tua. E awa lau uma na feta lai Yesu. O te alu e sa umi se lea tato te le ufo. A whai te alu. O te toi sau. Lea tato te whaatani le toi. Fio mai o Yesu. Sau e ave uma tato. Hallelujah. Te kawane e lea. Tato ho uma. Hallelujah. A mana oma ia tato whaatua tua matani tonu le swafo o Yesu. Pania lei o ia da me whaola i o se tua. Alo ke maua le malos. Ai tau. E i o mai le wala awa le tu. Awa te mita i lo malos. Amen. Pe mai le fionga le tu. Awa le mita o le te ngata poto i lo poto. Amen. Awa le mita o le mamoa i le tele o uloa. Awa le mita te ngata whai maso le te leo o le maso. Ai e tatu mita. Hallelujah. Ina ua tatu i lo le whaola na fionga. Sai na fionga. Olo te aula le tua le fia. E ka wina whaamaro si ai kato ui. Kato tā pena o mai manuia. Lea o maru i esi. Ai la whaatani mai ai mo tato. Ai e whaatu mawina o tato. Wola whaatu tua matani tonu i a Yesu. O ia lava tato te ola ma tato manuia. Whamanuia tene le tua i lea fiafi kato aila. Ia o swapo Yesu. Amen. Amen. Thank you, Lord, for saving my soul. Hallelujah. This
Wai a wha o laina o mātou. Aisu. Wa mātou mautinoa wa mātou ia ile. Hallelujah. Mātou ia ile whai uina o la mātou sa. Nga mea uma sa mātou whai. Amen. Tu ina atu ia te koe whai mangi inga. Ai tu mau pea na mātou whai. Anga le lei a inga na rua, wha mawhana whanaina. Ai le ngata fo i leo la mauauna, ma whare tua ma le e kālesi. Wha mai se roa nganga ia ina tu. Sa nia pea i mātou ma mātou whātakitari. I le aso e te wala au mai ai, mātou te toi fo i atu. I le maruia ma le ola e whaawawau ma e sa uria mo mātou. Na mātou te tālo lea tama. E ala atu ia Yesu Keriso. O ia o no mātou wani i ma no mātou whaola. Lo mātou tamae o inaki. Ia pa ia o swafa. Ia o mai lo mātou. Ia whaia lo finangaro e arolani e pēna whaia lani. Ia e whai mai a te mātou i aso nei na mātou te ai whaua aso. Ia e whaanalo i a te mātou i a mātou o sara. E mātou foi o mātou whamanalo ngāti. E wāna mai a te mātou. Au foi te teina i mātou i whauso sona. Ai e la pia i mātou ai i leana. Au ai o ngā o mana mana. Mātou ana linga i ngā whāua. Semo. Mom, stay there.